Ouais, c'est des vieux arbres en plus, hein, mais dans le fond, ça se remplit de c'est quand même des racinés. Ouais, des racinés carrés. Des fois, elles sont encore ouvertes. Ça vient d'arriver cette nuit, ça, là. Tu sais, là-bas, ils sont passés à 45 degrés, les arbres. Ça va? Ça serait cool d'en voir un tomber live. Il y en a d'autres là, qui sont tombés. Ouais. C'est ça qu'il disait, le monsieur, que il y a une couple d'années, il y a eu une tempête semblable, il y a des milliers d'arbres qui ont déraciné. Hein. Ben, c'est ça qui vient d'arriver encore. Il n'y en a pas des milliers cette fois-ci, mais... Ah ben.